Da ni wedi cyrraedd wsos 4, da ni'n mynd i wneud yr un ymarfer a wsos dwytha, sef wsos 3, da ni'n mynd i weithio rhan Uchaf y Corff. Da chi wedi cael ymarfer hwn wsos dwytha, felly cerwch amdani heddiw yma, gweithiwch mor galad a ydych chi'n gallu i lefel eich hunan ffwr â ni. Iawn, da ni'n mynd i gnesu fyny a da ni'n mynd i ddechrau hefo cam a tap. Da chi wedi hen arfer ar y symudiad yma, felly newn ni ddechrau mewn 3, 2, 1, 30 eiliad, cam a tap. Os da chi'n gyfforddus efo'r symudiad yma erbyn wan, agorwch a cau y brest ar un pryd. So da ni'n cynnesu yr sgwydda a'r brest hefyd, agor a cau a cam ochr i ochr. Os di hwn yn teimlo'n hawdd, plygwch y penglinia hefyd. Da ni'n mynd ar lefel i fyny wan. 5, 4, 3, 2, 1, da iawn. Symudiad nesaf, gennych chi ddewis, unai neu press-up ar y wal. Da chi wedi gwneud hyn o blaen. Neu, os da chi'n teimlo bod chi'n barod i fynd i'r lefel nesaf, da ni'n mynd i gerdded y dwylo allan. Walkout di enw'r allan hwn, so lawr i'r traed, cerdded y dwylo allan i planc. Neud y siŵr bod ni'n neis a solad ar y gwylod, bod ni ddim yn suddo i'r mat a ddim yn pwysio fyny. Felly i planc ac yn ôl i fyny. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad ffwr â ni. Lawr i'r mat, cerdded y dwylo allan ac yn ôl i fyny. Neu gennych chi'r opsiwn o wneud y press-up ar y wal os di hwn yn ormod. Gennym ni amser am ryw 2 arall, neu cerwch chi ar gyflymder eich hunan. Ella bod chi'n mynd yn gynt na fi, ella bod chi'n mynd yn arafach na fi. Dio ddim ots, gweithiwch chi i lefel eich hunan. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd yn ôl i'r cam a tap. Da ni'n mynd i wneud un rownd arall ffwr â ni. 30 eiliad, cam a tap. Agor y cau y frest os da chi'n gallu. A cofiwch fedrwch chi blygu'r penglinia os da chi eisiau mynd efo'n anoddach eto. Da iawn. Aroswch efo fi, dwi'n teimlo'n hyn yn cynnesu'n barod. Gyda ni 10 eiliad arall ar y cam a tap. A plygwch y penglinia os da chi isio. 5, 4, 3, 2, 1. Ymlaen i'r press-ups ar y wal neu y cerdded y dwylo. Ffwr â ni. Cerdded y dwylo allan. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad eto. Nôl i fyny a tro yma rowlio'r sgwydda ar dop yr ymarfer. Mynd yn siŵr bod y canol yn neis a cry ar gwylod y symudiad. Da ni'n mynd i wneud un arall. Gennym ni 10 eiliad. Gnewch chi beth ydych chi'n gallu. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i ni chydig o waith symudedd a da ni'n mynd i ddechrau hefo'n gyddyrna. Da ni'n mynd i fynd lawr at y llawr ar yn 4 os fedrwch chi. Os di hyn yn anghyfforddus, cerwch at y wal, fedrwch chi wneud yr union rhyw fath ar y wal. Felly, ar y 4, a da ni'n dechrau efo un law ar flaena'r bysedd, rowlio nhw mewn i'r llawr nes mae'r law i gyd ar y llawr. Yr un fath ar yr ochr arall, a wedyn da ni'n mynd i droi y bysedd i'r ochr, rowlio lawr nes mae'r law i gyd ar y llawr a'r ochr arall, a wedyn da ni'n mynd i droi'r bysedd at y penglinia a wneud yr un fath. A wedyn troi i'r ochr, law arall, nôl i'r blaen a'r law arall. Da ni'n mynd i wneud hyn unwaith eto. Felly, o'r ochr, cofiwch ydych chi'n gwneud yr union y fath ar y wal. Ac yn ôl i'r dechrau. Ochr. Gret. A tra da ni yn yr safle yma, da ni'n mynd i wneud yr ymarfer cath flin, cath hapus. Felly pwsio'r cefn i fyny. A wedyn brest i lawr. Ymestyn y bol, sbio fyny. Da ni'n mynd i wneud hyn eto, anadlu mewn. Ag allan. Gweithio reit o wylod yr asgwrn cefn. Un asgwrn cefn bach ar y tro. Un arall. Fyny
sefyll. Da ni'n mynd i gylchdroi y breichiau weithio o'r symudiad yr sgwydda. Da ni'n mynd i gylchdroi y breichiau nôl, ymestyn i fyny. Cadw bob dim yn neis a sgwar, so mae'r cluniau a'r sgwydda a'r traed yn pwyntio ymlaen. Dal i fynd. Ymestyn i fyny am y to. Un arall bob ochr. Gret. Da ni'n mynd ymlaen i weithio ar cryfder y corff. Fyddwch chi angen eich pwysau. Felly, codi'r pwysau a da ni'n mynd i weithio ar y cyhyr ar cefn. Da ni'n mynd i wneud single arm row. Da ni'n mynd i wneud hyn o blaen defnyddio cadar. Da ni'n mynd i wneud o heb gadar heddiw. Felly, un goes ymlaen, un goes yn ôl. Mae'r goes blaen yn plygu wrth y ben glin, mae'r goes ôl yn syth. Da ni'n mynd i blygu drosodd ar y cluniau. Dy'r cefn, as hwn cefn ddim yn plygu o gwbl, mae hwnna dal yn syth ac yn niwtral. Cyhyra y canol yn gry, a da ni'n mynd i dynnu y pwysau i fyny am y corff. Os da chi isio pwyswch eich braich arall ar eich goes wedi plygu, a da ni'n mynd i wneud 8 o hyn. Chi'n barod? Ffwr â ni. Os da chi'n teimlo bod chi'n cyrraedd 6, a mae hynna ddigon i chi, bod 6 yn teimlo'n anodd, aroswch ar 6, neu gwnewch 8 efo fi, neu gennych chi opsiwn yn mynd i fyny at 10 os yw 8 yn teimlo'n rhy hawdd. Gennym ni 2 arall. Ffantastig. Da ni'n mynd i wneud union rhy fath ochr arall. Na i ddangos o'r blaen tro yma. Felly, da ni yn plygu yr goes ffrynt, da ni'n sythu'r goes cefn, canol yn gry, plygu drosodd, tynnu'r pwysau fyny, ffwr â ni. Dwi'n mynd i wneud 8, dewisiwch chi eich rhif chi, os di'n 6, 8 neu 10, gweithiwch chi lefel eich hunan. Jyst gwnewch yn siŵr bod y 2 symudiad ola yna yn teimlo'n anodd, ta bod chi bron methu wneud dim mwy efo techneg da. 3 i fynd. 3, 2, 1. Gret. Da ni'n dal yn gafel yn y pwysau yma. Da ni'n mynd i wthio'r pwysau dros y pen wan. Felly, da ni'n gwneud superset. Da ni'n mynd syth o un ymarfer i'r llall. A da ni'n mynd i wthio pwysau dros y pen wan. Canol yn gry, yn adlu allan fel da ni'n gwthio fyny, a dros y pen. Da chi'n barod. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad. Gnewch chi cyn gymaint a da chi'n gallu o fewn yr amser. Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn archo na cylchu'r cefn. Ffwr â ni. Gwthio fyny, bob dim yn aros yn gry. Mae mhengliniau i'n feddal, dyn nhw ddim wedi cloi. 30 eiliad, neu cyn gymaint da chi'n gallu. Pidwch y poeni os da chi'n mynd reit at y diwedd. Cerwch chi mor bell o da chi'n gallu. A unrhyw bwysau sy'n mynd dros y pen, da ni'n gweithio cyhyra'r craidd hefyd. Sef cyhyra'r bol ar cefn, so mae hynny angen aros yn gry. Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn newid siap y cefn fel da chi'n gwthio fyny. 10 eiliad arall i fynd. Dwi'n anadlu allan fel dwi'n gwthio fyny. Mewn fel dwi'n dod i lawr. 3, 2, 1. Da iawn. Felly dyna ni y 2 ymarfer cynta. Gewch chi orffwys am chydig bach, cymwch ddiod os da chi isio. A da ni'n mynd i wneud union rhy fath eto. 2 set arall. So, just meddylwch chi pa fath o rif da chi'n mynd am. Tiwch sticio at eich targed a cyrraedd eich targed. Da ni'n mynd i wneud 8 bob ochr eto, a mae fyny chi os da chi eisiau gwneud llai neu fwy. So, da ni'n mynd i blygu'r goes flaen, sythu'r goes cefn, ffwr â ni. Tynnu'r pwysau at y corff. Wneud yn siŵr bod yr ysgwydd yn aros i lawr. Triwch beidio gadael i'r ysgwydd ddod i fyny at y glust. Gen i 4 i fynd. Cerwch chi ar lefel eich hunan. Peidiwch am mynd yn rhy gyflym, da ni ddim eisiau hynna. 2 i fynd. Canol yn gry. Da iawn, da ni'n mynd i newid i'r ochr arall. Plygu'r goes flaen, sythu'r goes cefn, canol yn gry, plygu drosodd, ffwr â ni. Dwi'n mynd i wneud 8 eto. Cerwch chi am 6, 8 neu 10. Cyfrwch chi eich hunan. Canol dal yn gry, mae'r siap cefn yn aros yr un fath. 3 i fynd, ysgwydd i lawr. Gret. Ella bod chi dal yn ymarfer na i aros chydig bach eiliadau cyn mynd ymlaen i wthio'r pwysau dros y pen. Nw'n ni ddechrau mewn 3, 2,
1. 30 eiliad. Cyn gymaint ydych chi'n gallu. Cofiwch gadw siap yr cefn yr un fath. Da ni ddim eisiau gwneud arch mawr yn y cefn. Da ni ddim eisiau rhoi dim pwysau ar yr asgwrn cefn. Da ni just eisiau gweithio'r rhan ucha'r corff, gweithio'r sgwydda a gweithio cyhyra rownd y bol ar cefn. 10 eiliad i fynd. Mae hwn yn dechrau teimlo'n anodd. Dyle bod yr reps ola na'r ymarferion ola yn teimlo fatha strygl. A dyna ni. Da iawn. Oce. Gorffwys, cerdded o gwmpas y stafell, cadwch yn actif, dŵr os ydych chi isio, a da ni'n mynd i wneud un set arall ar y ddau ymarfer yna. Cofiwch feddwl am techneg ar y set ola yma. Dyma ydy'r amser lle mae pethau'n gallu dechrau mynd lawr all efo techneg a bod ni'n dechrau blino. Felly hwn, da chi eisiau edrych ymdrech i gyd i mewn i'r set ola bob tro. Reit, nhw'n i ddechrau efo'r single arm row. Goes ffrynt wedi plygu, cefn y syth, ffwr â ni. Dewisiwch chi chrif chi 6, 8 neu 10, rhywun fath eto. Ysgwydd i lawr, canol yn gry. Dwi'n mynd am 8, gynnu fi 3 ar ôl. Un arall. A da ni'n mynd i newid braich. Felly, pryd â chi'n barod, yr un fath eto. Dewisiwch y chrif, ffwr â ni. Canol yn gry. Penglin ffrynt wedi plygu, goes cefn y syth. Ysgwydd i lawr. 4 i fynd. 3, 2, 1. Chydig eiliadau jyst i gael eich hun yn barod neu wrffan yr ymarfer. A ffwr â ni i wthio pwysau dros y pen. Da ni'n mynd i ddechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1. Ffwr â ni. Gwthio yr kettlebell dros y pen. Da ni'n cadw siap y cefn yr un fath. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn cylchu nac yn archo'r cefn. Yn adlu allan fel ydych chi'n gwthio fyny. Mewn fel ydych chi'n dod i lawr. Os ydych chi ddim yn cyrraedd diwedd y 30 eiliad, peidiwch â poeni o gwbl. Gweithiwch chi ar lefel eich hunan, cerwch mor bell ydych chi'n gallu. 3, 2, 1. Da iawn. Da ni wedi gorffan yr ddau ymarfer yna, yr superset cynta. Da ni'n mynd ymlaen i superset arall. Da ni'n mynd i wneud 2 ymarfer newydd. Da ni'n mynd i weithio cyhyra'r breichiau wan. Yr ymarfer cynta, da chi wedi wneud o blaen, sef yr cyrliad cyhyr deuben, bicep curl. Yr un yma. Ond, gennych chi opsiwn wan, os da chi'n teimlo bod hyn yn dechrau mynd yr rhy hawdd, gnewch o 1 braich ar y tro. Dyna di'r opsiwn i mynd efo i'r lefel nesaf. Felly, dewisiwch chi pa un da chi'n mynd i wneud. Os da chi'n wneud 1 braich ar y tro, byddwch chi angen newid braich hanner ffordd. Na i ddeitha chi pryd da ni hanner ffordd. Os da chi'n sticio at 2 braich, da chi'n mynd am y 30 eiliad llawn fel hyn. Reit, 30 eiliad. Cyn gymaint ydych chi'n gallu. 3, 2, 1. Ffwr â ni. Felly, wneud yn siŵr bod y penelin yn hollol llonydd, dyn nhw ddim yn trafeilio. Felly, ydych chi'n gweithio efo 2 law neu 1 law ar y tro. Newid braich rwan, os ydych chi'n gwneud 2 law ar wahân. Sgwydda nôl ac i lawr. Dal i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da ni'n mynd ymlaen i'r ymarfer nesaf. Da ni'n mynd i weithio cyhyr trifen, sef yr un ar gefn y fraich tro yma. A da ni'n mynd i fynd ar pwysau dros y pen eto, felly cofiwch gadw'r canol yn gry. A da ni'n mynd i blygu'r penelin, wneud yn siŵr bod y penelin yn pwyntio fyny at y to, a wedyn sythu'r breichiau. Felly dyma'r ymarfer, a da ni'n mynd i wneud 20 eiliad o hwn, mae chydig bach yn anodach na'r bicep curl. Felly, cychwyn mewn 5 eiliad, 3, 2, 1, 20 eiliad, ffwr â ni, tricep extension.
Cadw'r canol na'n gry, mae hynna mor bwysig. Nid yn siŵr bod y penelin yn pwyntio fyny at y to. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd yn ôl i weithio ar yr cyhirdeuben nesa. Gorffwys am dipyn bach, a wedyn cofiwch gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio un fraich ar y tro, neu gafel yn y kettlebell efo'r 2 law. Iawn, 30 eiliad, 3, 2, 1, ffwr â ni. Cyn gymaint ydych chi'n gallu o fewn y 30 eiliad efo techneg cry. Does na ddim angen mynd yn gyflym. Gewch chi wneud y mwyaf ar ymarfer os ydych techneg chi'n gry yn hytrach na trio wneud llwyth o reps. Ce'r techneg sy'n bwysig. Da ni hanner ffordd, felly newid llaw os ydych chi'n gwneud un fraich ar y tro. 10 eiliad i fynd. Dal i gadw'r techneg yna'n gry. Canol yn gry hefyd. 3, 2, 1. A da ni am mynd yn syth i wneud y tricep extension, felly dros y pen. Plygu wrth y penelin. 3, 2, 1, ffwr â ni. Mae mor bwysig bod chi'n defnyddio'r cyhyrau rownd y canol tra da chi'n codi'r pwysau yma dros eich pen wan. Da ni ddim eisiau gadael hinga mynd yn wan, da ni ddim eisiau'r cefn, y siap cefn newid ar ei pwysau ar y raswng cefn. 10 eiliad i fynd. Daliwch ati. 5, 4, 3, 2, 1. Wff, mae hwnna'n anodd. Iawn, gorffwys. Dŵr neu cerdded o gwmpas, a gyda ni un set arall ar ôl. Union rhyw fath eto, 30 eiliad ar y cyhirdeuben, 20 eiliad ar y cyhir triffen. Iawn. Ffwr â ni. Cofiwch byddwch chi'n gwneud un fraich ar y tro os da chi isio. Go! Da iawn. Tiwch byd o cloi'r pengliniau, cadw'r pengliniau'n feddal bob tro. Os ydych chi'n gwneud un fraich ar y tro, ydych chi'n newid mewn 3, 2, 1. Da iawn. Mae un fraich ar y tro yn anodd da iawn os ydych chi wedi cyrraedd y lefel yna. 5, 4, 3, 2, 1. Dros y pen. Da ni'n gwneud yr overhead tricep extension. Ffwr â ni. Penelin yn pwyntio at y to. Canol yn gry. Siap y cefn yn aros yr un fath. Jyst yr asgwrn cefn niwtral. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Briliant. Da iawn, da ni wedi gweithio cryfder rhan ucha'r corff. Da ni heb orffan eto, gyda ni finisher, da ni'n mynd i orffan efo marfer sy'n mynd i weithio'r corff i gyd. Byddwch chi allan o wynt sy'n ei ddeud yn gwneud hwn hefyd, ond daliwch ati, gweithiwch ar lefel eich hunan, gnewch beth ydych chi'n gallu allan o hwn. Mae yna 2 ymarfer, da ni'n defnyddio pwysau'r corff, da ni ddim angen pwysau ar gyfer hwn. Da ni'n mynd i wneud plank. Neu ar eich penelin, pe bynnag un sy'n well gennych chi, neu gennych chi opsiwn, os yna chdi bach yn ormod i wneud y plank incline. Felly'n defnyddio cadar, bwr, ochr y soffa, be bynnag sy'n saff i wneud y plank fel hyn. Felly gewch chi ddewis eich opsiwn efo plank. Ia. Felly gewch chi ddewis eich opsiwn chi i wneud o yn incline ar y dwylo neu ar y penelin. Yr ail symudiad ydy punch dyrnu a pengliniau achal. Felly fydda ni'n mynd o un i'r llall. 10 punch, 10 penglin uchal. Cyfrwch chi a fydda i'n amseru. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad i bob ymarfer sy'n mynd i deimlo lot i'r rownd cynta, a wedyn da ni'n mynd lawr i 20 eiliad i'r ail rownd. Da chi'n barod? Iawn, cael eich hunan yn barod i'r plank, felly defnyddio'r mat neu'r gadar, ffwr â ni. 30 eiliad o plank os fedrwch chi. Dal bob dim yn gry rownd y canol. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni ddim yn suddo lawr ar yr hips. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni ddim yn pwsio'r penol i fyny. Felly rhwng y ddau, yn hollol syth, dal i anadlu, da ni hanner ffordd. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg,
10 eiliad i fynd, da chi'n neud y dda. Dwi'n teimlo cyhyra'r bol yn crynu ar y funud. 5, 4, 3, 2, 1. Fyny sefyll, da ni'n mynd i wneud yr 10 punch, dyrnu 10 gwaith ffwr â ni. Unwaith da chi wedi wneud eich 10, cerwch ymlaen wedyn i wneud 10 penglin uchel, a gewch chi wneud hwn yn low impact neu impact uchel. Iawn, da ni yn amseru, felly daliwch ati 10 a 10, gyda ni 10 eiliad ar ôl, 10 punch, 10 penglin uchel, 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd syth yn ôl i mewn i'r plank uchel neu isal, a da ni'n gwneud 20 eiliad tro yma. 3, 2, 1, ffwr â ni. 20 eiliad i drio dalo mor gry a da chi'n gallu. Os yw'n mynd yn ormod, cyrwch lawr eich penglinia, gorffwys, ac yn ôl i fyny. Gyda ni 10 eiliad i fynd. Dal bob dim yn neis a cry, dal i anadlu. 5, 4, 3, 2, 1. Fyny sefyll. Da ni'n mynd 10 punch, 10 penglin uchel. Go! Cyfrwch i'ch 10. Cerwch ar pes eich hunan. A dyna 10 penglin uchel. Impact isal neu uchel, mae fyny chi, gyda ni 10 eiliad i fynd, dal ati, reit san y diwadd, 5, 4, 3, 2, 1, a dyna ni. Da iawn, ffantastig, a wel dyn os nad chi gallu gwneud hwnna i gyd, a dwi'n gobeithio bod chi allan o wynt. Da ni'n mynd i ddod â curiad y galon i lawr yn araf bach, felly cerdded o gwmpas y stafell, neu step tap o ochr i ochr. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni wedi slofi'r corff i lawr yr anadl a curiad y galon cyn mynd at y stretch, cyn mynd i ymestyn. Cymwch chi o ddŵr os da chi isio. A wedyn da ni'n mynd i fynd lawr at y llawr i wneud y symudiad cyntaf yn yr darn hyblygrwydd, neu fedrwch chi wneud hwn ar y wal. So da ni'n mynd i ymestyn y brest, wrth ddod ar eich pen at eich braich, ymestyn y braich arall allan a troi ffwr o'r braich syth. Fedrwch chi wneud yr union rhywun fath yn sefyll i fyny a bod chi'n defnyddio wal yn lle'r llawr. Da ni'n mynd i ddal hwn am 2 anadl bob ochr, felly nadlu mewn yn drwm. Ag allan trwy'r ceg. Un anadl arall i mewn. Ag allan trwy'r ceg. Ymestyn y braich arall a troi ffwr o'r braich sy'n syth. Teimlo cyhyra yr ysgwydd a'r frest a'r braich yn ymestyn, a da ni'n mynd i anadlu mewn. Ag allan. Un arall anadlu mewn. Ag allan. Da ni'n mynd i ymestyn cyrra top y cefn nesaf. Felly cath flin lle da ni'n cylchu'r cefn a gwthio rhwng bled ysgwyddau fyny at y to. A da ni'n mynd i ddal hwn am 2 anadl, so anadlu mewn pryd ydych chi'n barod. A wedyn allan fel ydych chi'n barod. Un anadl arall. A da ni'n mynd lawr i safle plentyn nesaf, felly da ni isio suddo i lawr at y sodla. Ymestyn y breichau allan a pen i lawr. A da ni'n mynd i aros fama am 3 anadl. Felly anadlu mewn ag allan. Fel ydych chi'n teimlo'n naturiol, ond triwch wneud yr anadl yn hir. Un arall. A dod
sefyll yn araf bach. Cymwch eich amser i ddod i fyny sefyll. Yn enwedig os ydych chi'n tueddu i gael pendro. Defnyddiwch gadar i gael eich hyn i fyny os ydych chi angen. A da ni'n mynd i ymestyn y cyhyr triffen. Ddod efo dros y pen, rhwng blades y sgwydda. A wedyn defnyddio'r fraich arall jyst i dynnu nôl. Cadw'r pengliniau'n feddal. Da ni'n mynd i ddal hwn am ryw 10 eiled arall. A wedyn newi braich. A dyna ni. Da iawn am orffen yr ymarfer. Na i weld chi wsos nesaf.